Къурӏэн лъапӏэр Аллаху Тэхьэлам и дей къикӏыу тхыгъэ къытхуэкӏуа. Къытхуригъэхьауэ ара тхыгъэ. И унафэхэр иту, зыхуейхэр иту, зыхуэмейхэр иту, арэзы зытехъуэхэр иту, арэзы зытемыхъуэхэр иту. Аращи, абы ит ар къызэӏуихыу цӏыхум ар имыджмэ, ар имыщӏу щытмэ, дэнэ щищӏэн Алыхьыр зыхуейри, зыхуэмейри, Алыхьыр къэзыгъэгубжьри, къэзымыгъэгубжьри икӏи. Армырауэ цӏыхум тхыгъэ гуэр, тхылъ гуэр къыӏэрыхьэрэ, зытримыхыхыу, зыкӏуэцӏимыхыхыу, дахэ цӏыкӏуу щӏыпӏэ дилъхьэрэ, дахэ цӏыкӏуу щӏыпӏэ дей трилъхьэжу щытмэ, щӏыпӏэ дилъхьэжу щытмэ, языныкъуэхэм зэращӏым хуэдэу, щӏыпӏэ дей Къурӏэныр телъу щытмэ, абыкӏэ Къурӏэным хуащӏэнури Къурӏэным теухуауэ ящӏэн хуейри ящӏауэ къащохъуж. Мис апхуэдэу щытмэ, дэнэ щищӏэн Алыхьыр зыхуейри Алыхьыр зыхуэмейри цӏыхум. Аращи, Къурӏэныр тхыгъэу, тхылъу езы Алыхь Тэхьэлам и дей къикӏауэ зэрыщытыр къыдгурыӏуэжу дыщытын хуей.